Tsis nco qab thaij cov li os. Yog peb tsis nco qab thaij li os. Nim ntxawm, kuv hlab koj lub mus tom no. Kuv yog cuab tsuj lub tsheb tshiab lawm, kuj zoo siab ntau ntawd na. Kuv tus kheej kiag los kuv kuj zoo siab kawg, muaj tub muaj ki, muaj ntxhais muaj vauv. Kuj muaj qee nkawm ua hauj lwm muaj muaj lus muaj muaj teeb meem, tab sis Ntsuab Tsu nkawd los ntawm lub neej dawb huv, txoj kev coj ncaj ncees, nkawd feem siab plawv nplua nplua nuj, nkawd los ua ib sim txij nkawm nyob, nkawd thiaj tuav rawv daim ntawv nyiaj keeb puaj txwm, tuav rawv lub neej dawb huv, vim nkawd yog neeg tseeb, nkawd thiaj nyob tau rau lub neej tseeb. Hnub no thiaj tau tuaj zaum lub rooj uas txhawb koob txhawb hmoov los ntawm txoj kev sov laj sov kam. Nkawd yog ib tsev neeg sib qawm ua txij nkawm rau xyoo 1975 nyob rau Thaib teb. Lub caij nyoog peb sawv daws plam teb tso chaw, peb ua ntsuag tuaj nyob rau Thaib teb. Nkawd los yug tau plaub leeg tub thiab peb tug ntxhais. Hnub no sawv daws muaj cuab muaj yig tag lawm. Nkawd sib yuav xyoo 75, ces txhais tau tias nkawd sib qawm ua txij nkawm xwm 50 xyoo mus rau hnub no. Ces thov muab hnub retire thiab nkawd retirement thiab hnub uas nkawd sib qawm ua txij nkawm xwm 50 xyoo rau hnub no coj los ua kev zoo siab. Kuv thov peb npuaj tes ua Ntsuab Tsu nkawd tsaug na. Ua tsaug. Dhau no lawm, Ntsuab Tsu nkawd txawm tau tuaj nyob lub teb chaws nplua nuj tshaj plaws los nkawd nco ntsoov hais tias thaum ub nkawd sib qawm ua txij nkawm nyob rau Thaib teb, yog lub neej thaum tsiv teb raws chaw txom txom nyem los nkawd tuav rawv txoj kev zoo, tuav rawv lub neej dawb huv, ua txij ua nkawm kom zoo zoo thaum hluas txog thaum laus, zoo zoo thaum pib txog thaum xaus. Lub neej dawb huv ntawd thiaj yog tus yuam sij kub qhib feem siab plawv kom txawj txawj nplua nuj thiaj muaj hnub no. Peb txhua leej txhua tus ntshaw, tab sis nco ntsoov muaj tsawg nkawm txij nkawm thiaj npaj tau lub rooj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau lub caij sov laj sov kam. Ua ke no, Ntsuab Tsu nkawd ob niam txiv, hnub no nkawd sov laj sov kam lawm, peb pom nkawd tseem hluas, tseem nyob luag ntxhwb ntxhi, niam tseem zoo nkauj, txiv tseem zoo nraug. Qhov no yog tus qauv zoo. Peb ua neeg nyob yuav tsum nco ntsoov tus qauv yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Ua tus qauv zoo rau niam txiv ob tog, rau lub zej lub zos, rau kwv tij neej tsa. No yog txoj koob hmoov dawb huv. Peb thiaj tuaj pom nkawd nyob luag ntxhwb ntxhi li no, tej me rooj tog huv swb si. Kuv thiab kuv Vij Leej Cuab wb thiaj sawv saum no hais lus sawv cev hauv peb lub koom haum YUA. Wb los wb kuj sib yuav ua ntej ua qab ntawm nkawd thiab xwb, tab sis txoj hmoo muaj kom tej tub nyab ntxhais vauv tau tes mus ua noj ua laj ua kam, mus khwv noj khwv haus. Ces qhov no yog tus qauv. Peb caj ces tsev Hmoob nco ntsoov tsis tshuav dab tsi lawm. Peb tau plam teb tso chaw, peb tau tuaj nyob rau rooj teb no lawm, yog ib txoj koob hmoov zoo kawg nkaus. Peb tuaj noj tsis txob hnav tsis txhawj, peb sawv daws lub neej nyob luag ntxhwb ntxhi, zoo siab sov siab lawm. Peb tsev Hmoob peb yuav tau muab nkawd tus qauv xyaum. Txhua leej txhua tus ua niam thiab txiv los kom txawj txawj ua niam thiab txiv, ua niam tais yawm txiv, niam pog txiv yawg los txawj txawj ua niam pog txiv yawg, txawj txawj ua niam tais yawm txiv, cia ua tus qauv zoo tso tseg rau tej me tub ntxhais xeeb leej xeeb ntxwv xeeb tshiab rov tom ntej. Sawv cev hauv lub koom haum YUA thiaj thov nqua hu thiab ua tsaug rau tag nrho ib tsoom kwv tij neej tsa, kev txwj laus neeg, nkauj muam nraug nus hlob yaum hluas hluas txhua leej uas sawv daws tau hu ua Zias lub caij nyoog muaj nuj muaj nqis no tuaj mus txhawb ntsuab tsu nkawd nkawm txij nkawm uas so laj so kam. Peb thiaj muaj ntsiab lus muaj tshiab tuaj sib ntsib sib pom. Peb sawv daws thiaj nyob zoo siab sov siab. No yog txoj koob hmoov rau lub neej yav. Kuv thov muab lub sij hawm zoo no los tham ob peb txwm lus hais tias peb Hmoob tau tuaj nyob rau rooj teb no lawm. Lub sij hawm no yog Ntsuab Tsu nkawd lub teeb sawm, nkawd los mus so hauj lwm. Kuv thiaj thov muab qhov no tham ob peb los rau cov hluas khaws coj mus txhim tuaj rooj teb no, peb cia li hais cov lus tsis yog lawm. Tsis paub yuav hais dab tsi rau neb los hnub no kuv xav qhia rau neb tias peb cov me nyuam hlub neb tshaj plaws. Mas kuv xauj ntau tus yuav hais rau neb tias Kuv tsuas hais ntawd xwb, hais ntau kuv tsis paub. Zoo ntau li kuv hais tu siab. Hnub no neb los so es kuv tsuas hais rau neb tias thov kom neb noj qab nyob zoo, es ua peb niam peb txiv mus kom ntev ntev no xwb. Kuv hais ntau tab sis mas kuv los kuv muaj ib tsis hais. No ces kuv muab rau cov kwv seb lawv hais li cas. Kwv nws muab tsis hais, xav dab tsi, twb tsis hais, peb lo rau, muab rau. Ok. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus nyab nyob hauv lub tsev tau nees nkaum tawm lub xyoo no. Kuv tsis mas tsis ua kuv niam thiab kuv txiv, kuv tsis paub hais tsis ua neb sim no. Kuv hais rau neb tias kuv hlub neb tshaj plaws. Neb ua rau kuv niam thiab kuv txiv tau nees nkaum tawm lub xyoo no lawm, neb yug rau kuv tshaj plaws thiab. Tau tam sim no kuv muaj mob mob los neb thiaj kom kuv zoo kawg li, es kuv ua neb tsaug niam thiab txiv. Neb hlub kuv zoo tas ib tug ntxhais, neb tsis saib kuv zoo tas ib tug sab nraud. Neb hlub kuv zoo tas ib tug ntxhais, neb tsis saib kuv zoo tas ib tug nyab. Es kuv ua neb tsaug niam thiab txiv, neb txoj kev hlub, neb tsis tau cem kuv ib lo lus li. Es kuv ua neb tsaug ntau ntau na mog. Kuv tsis muaj tsis hais rau neb thiab, kuv tsuas thov kom Vajtswv yuav sawv ua koob hmoov ntev rau neb kom nrog peb nyob ntev ua peb niam peb txiv, ua lub kaus roos peb txhua leej txhua tus na mog. Es kuv hais li no rau neb xwb os. Kuv yog niam thiab txiv nkawd ib tug vauv. Ua li dab kuj hais, thaum nyob pem tsev mas xav tau ntau yam yuav hais os, tiam sis mas hnub no tuaj txog ntawm no ces yog yuav hais no ces zoo li kua muag kuj los los thiab ces hais tsis tau rau nkawd thiab, tiam sis mas kom nkawd ua niam ua txiv nkawd xav tias peb txhua leej txhua tus peb yeej hlub nkawd no na. Niam thiab txiv, tej laus yeej ib txwm tias peb los ua neej nyob yuav nyob 120 xyoo. Es hnub no neb rhuav los ua neej txog tog xwb, es neb tseem tshuav 60 xyoo nyob tom tom ntej, es txij no rau tom ntej ces yog neb hnub los so los nyob hauv vaj hauv tsev, peb cov me nyuam zoo siab tsis pom qab yuav ua li cas, es thiaj ua ib lub me teej sawm txhawb koob hmoov rau neb ua niam ua txiv xwb. Peb yeej xav tau ntau tsam ntau yam hais tias hnub no peb yuav hais rau neb, tiam sis mas hais los lub kua muag pheej los ces neb ua niam ua txiv txhob xav li cas, kom neb xav hais tias peb puav leej hlub neb no. Es hais li no rau neb xwb os. ua no na, niam thiab txiv na, hnub no peb zoo siab tshaj plaws li. Qhov zoo siab ces zoo siab tshaj plaws tias neb tseem yog peb niam peb txiv na. Peb tsis muaj dab tsi rau neb, peb yuav tau ib lub tsheb tag no neb cov me nyuam na. Peb yuav tau lub tsheb xyoo 2005 lub RAV4, peb muab ntes ntawm qhov rooj ntawd peb yuav rau neb. Tag no neb cov me nyuam tias peb sawv daws peb yuav tau muab rau neb. Lub tsheb yog lub ntes ntawm qhov rooj ntawd. Lub tsheb yog lub ntes ntawm qhov rooj ntawd. Muab rau neb hais seb neb puas xav hais tsi rau peb. Ua tsaug, hnub no yog ib hnub zoo, wb tau los Hnub no yog ib hnub zoo uas wb ob tug laus tau los so laj so kas lawm. Nej cov ua tub ua nyab, nej kuj khwv khwv los nej tseem xav tias wb yog niam yog txiv, nej kuj npaj tau rooj mov no los ua kev zoo siab rau wb ob tug laus los wb zoo siab heev, thiab nej tseem muab tau ib qho khoom plig, yam muaj nuj nqis tshaj plaws rau wb ob tug laus, qhov no wb ua nej tsaug. Wb yuav tsis muaj dab tsi rau nej, tiam sis wb ua niam ua txiv nyob ntawm no, wb tseem yuav pov hwm nej cov ua tub cov nyab txhais vauv ntev ntev los yav tom ntej. Ces kuv lus muaj no xwb, es kuv ua ib los tsaug rau kwv tij neej tsa txhua tus, cov pog cov yawg, cov niam cov txiv, cov txheeb cov ze, cov poj cua yawg cua, thiab cov uas tuaj deb tuaj ze tuaj, kuv ib co tub cov nyab los yog kuv cov ntxhais lawv tuaj California tuaj, thiab kuv tus muam tuaj California tuaj thiab lawv kuj tuaj koom peb ntawm no, kuv ua nej sawv daws tsaug thiab cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas tuaj koom peb hnub no. Nej tuaj deb tuaj ze tuaj los kuv ua nej tsaug, nej tuaj los nej tseem siv caij siv nyoog, siv nyiaj siv txiaj ua nqe tsheb tuaj koom peb cov niam txiv tub rooj kev zoo siab hnub no kuv ua nej tsaug. Nej tuaj los tuaj dawb tuaj huv, nej rov los rov mus kom txog vaj txog tsev, tsis muaj hmab daws tes hlua tawm taw, es kuv ua nej sawv daws tsaug na. Kuv hais lo lus teej no ces peb muab rau no na. Lo lus ua nej sawv daws tsaug na, ua tsaug rau tag nrho cov uas tuaj pab, li pab tuaj pab ua hauj lwm, nqa nyiaj nqa txiaj tuaj pab peb thiab cov Tias ua tsaug rau nej sawv daws xwb, tsis paub hais thiab, tab sis mas laus lawm tiam sis tsis paub hais thiab ces hais tias ua tsaug rau nej sawv daws cov tuaj ua hauj lwm thiab cov tuaj koom peb no thiab txhua txhua tus xwb, ua tsaug. Niam thiab txiv neb coj peb mus saib neb lub tsheb, peb yuav tshiab tshiab no rau neb na, xyoo 2015 no neb ho coj peb mus saib ib muag yom. Muab rau Ok, ua ntawd na, sawv daws ho nrog nkawd zoo siab thiab. Thaum kuv pom li no lawm kuv kuj xav yug muaj tub muaj ntxhais coob li nkawd txawj hlub niam hlub txiv li no lawm, kuv kuj xav yug kom tau ob tug peb tug ntxhais los rau kuv thiab na. Tej laus tej niaj hnub hais tias muaj lub ntuj thiaj li muaj daim av, muaj daim av thiaj muaj ntsoj tsuag, muaj niam muaj txiv thiaj muaj me tub me nyuam. Yog li ntawd hnub no yug tau me tub me nyuam coob coob txawj hlub niam hlub txiv na. Es seb peb sawv daws ho caum lawv qab mus thiab mus saib lub tsheb thiab nrog nkawd zoo siab tias muaj me tub me nyuam, lub tsheb no rau nkawd, peb sawv daws mus saib nkawd. Tsis tshua zoo. Ok. Tsheb no peb yuav no kuv niam nkawd. Cas lawv los muab tso qhov tsaus. Ua zoo nkauj sab tom no pom tseeb dua. Niam, peb twb them tag nrho. Yog peb them tag nrho peb cash kiag tag nrho xwb. Peb ob peb phav xwb, peb twb yeej coob li peb ob peb phav xwb, peb twb them tag nrho. Ua nws txiv neb kuv zoo siab. Tsim nyog tshaj yom, yug tau lawv zov lawv loj lawv zoo lawm, zov cov xeeb ntxwv, zov lawv cov me nyuam loj tas thiab lawv yuav lub tsheb rau neb mas zoo kawg nkaus, tsim nyog yuav kawg. Tsim nyog es neb ev daim hnab daim phaum thiab neb ev mis tas mas li tuaj noj tuaj haus ces ev hnab daim phaum ua ntu ntawd lawm. Neb zoo siab. Li daum, cas koj tseem khaub ncaws tsis maij a? Los, cas koj tseem khaub ncaws qias neeg tas li a? Los, los, cas koj tseem khaub ncaws qias neeg tas na? Los, los, cas koj tseem khaub ncaws qias neeg tas lauj? Seb, tseem khaub ncaws maj maij os. Nws tseem maj maij ces qias neeg tas. Qias neeg tas li.